Tsob no ces nws tawg tag nrho na, nws dawb dawb zoo nkauj os. Kuv tsuas tshuav peb tsob nyob puag nrad, kuv yuav mus txiav ib tsob los noj na. Muab tsob no thaij rau no. Ntawm no ces nws muaj peb res na. Tsob xab xis no ob res, ces tsob sab laug ntawm no nws ib res thiab. Kuv tsob kuab dev vwm no ces, yus, cas cov paj me me twb poob tag lawm thiab as. Es tsob no yog ntsis qos ntoo na. Hnub ib kuv muab de tas rov qab hlav li no lawm es. Yog kuv pais loj leeb ob vij kuv los ces laus tag thiab lauj. Es kuv yuav muab tsob ntawm no txiav os, tsob no txiav mus noj na. Noj qab qab no, yuav muab tsob no txiav noj es tseg ob tsob saum toj thiab tsob puag pem xwb na. Ces kuv yuav muab txiav os. Ces tsob no ntsis qos ntoo na, ib vij tom ntej no ces zoo de lawm tab sis kuv mus tag lub hli no diam ntshe nim no kuv los ces laus tas lauj, yog lwm hnub kuv los cov no laus tas, wb tau de noj ntej mus. Tsob no yuav muab txiav zaum no na. Chob chob tes lawm, tsis nco qab nqa hnab looj tes ne. Txiav kiag hauv paus koj tiag. Txhob txhob txhob, koj li koj dam hauv. Cov no tsis yog cov txiav ne. Es mus nqa dua. Laib lawm, laib lawm. Loj kawg os, txiav laib na. Laib lawm, tsob luaj no diam lawm. Luaj no diam os, coj pais noj na tsob no na. Ces tshuav ob tug saud xwb. Koj tseem txiav tiag los? Tsis txiav, ob tsob saud cia ua pab saib, txiav tsob no kom lwm hnub nws hlav ntau me ntsis hauv tuaj na. Koj txiav koj saib wb txiav tsob saud es hlav plaub tug, tsib tug diam es thiaj li txhawv ob tug, ces tshuav ob tug twb tsis tau. Ces tsob no loj loj nqa mus noj. Nqa mus lauj, txiv lws twb liab liab thiab. Ob, txhob txiav mas. Yus. Zoo zoo nkauj loj loj lawm. Pab tag pliag, tag pliag. Nias ntawd kom phau, nias qhov no. Nias lub.